okokuqala kasebenzi okwesibini uphuza njalo ndoyisakele ngubheki uyawuhlupha umphefumulweni wami kawuthethe nobheki inhliziyo hayibo intoni lawo isikhuluma lingathi ulipolisa nawe wena ubuhloti kanti dini ngibushoti kathi so ya ngifuna ukutestele tu uyithethayo uyayiva injani uncela ituwa kwakusasa manje intoni mngani apha akusushi noko ayizongawuza yeziyabona uba hayi suka yezinyafi le ntuka lihamba ngebhendring yebo ndini kawuphile mani ewe mani umjolo unifanelanga hayi bo le ndoda fandini waphelaphi ngalo mtsha kalo ndikugqibele ngathi uthe uzamyeka umihlali ababhesi nalo mtsha hayi bo ndela fondini yinto lomzita ngo ngxaki angandoba ngubethusili wam okanye nguRebecca wakhe wathi khonto enzekayo uyandibhida ke ngikutheni ngokunazibanisa neselebhu yintoni ngonifuna ucula igospel kukutheni fandini kawuthethe mani into evakalayo koko ligoqoza sukubonga baphela gunqu gunqu thwa yonke zwapha fondini utakhona le nto iqala ingathi iyasokolisa akasana hayi boyekile hayi boyekile fondini umihlali ngapha naloko nje ngudabani babethwe ngudabani yangathi lona ubethwe ngudabani ababini ingathi ubuyela kumihlali mosinayica kubinjalo hayi boyekile makasana uzawuthini ke ngoku hayi sandla hayi sandla